Trí dó héan náid bheodí a riomhseo bliananig léamh na nuaíochta as America don bhairt an 4 mí bhealtaine 2016. Mór fictiúr an le I neamh sé pictiúr de haidiúí de chuid na híráice sin haidiúí réaltas na híráice ag brúchan tosaí dro Fallujah tá seileadh an Stáit Islami le 2 bhliain anuas. Agus go dibhinn is féidir deartach a eiceáil ar na spéire wadmhaithe dearchann mar sin go bhfuil na sliabhánaigh titim ar Fallujah go dibhinn. Exxon, seo scéal simúlanis. Níl Exxon ag tarngir praosannaí ola ar chuí a ghlachan leis na rialachaí nua breosla agus éráide a leagú síos ag chomhchaintí idirnáisiúnta le déanaí. Is sé sin tá Exxon ag riamh leis na seanigúirí go mbeidh ráchairt ar ola ag ardú ceadán suntasach gach bliain. I nGainneoin go seasann sin I naigh na gospóirí atá leagthaí síos ag na rialtas idirnáisiúnta gearr siar ar bhreosla. Agus mar sin, ná tá muid de caint go háide ar na chomhchaintí báras an noraí sa bhliain 2015. Má bé sin é. Mar sin tá ineisteoirí sa chomhlacht ag chur brúartha príocail na timpeallachta a thabhairt san áireamh agus tá imní ag méadú ina measc faoi brábach an chomhlachta nó brábach cead é an focail sin tá mé ag lorg an ocail seo gama leis céal níos becheart é bheith agam agus ní sin é gama leis céal Railín Ríis. Choráma níl Exxon ag riamh na bhigurí iarmhír. Sinna méid, níl is agam chomhágann sé seo an timpeallacht. An timpeallacht an mbaol níos mó nó níos lú agus Exxon ag diúltú na chomhchaintí an chomhaontú párais riamh isteach. Baltimore. Bliain ó shin Mario fearr d'arbann Freddie Gray go neamh-thrócaireach. Póilín a bhairigh le gunna cé nach rá an túsal Gray armtha é féin agus mar a thuigfí bhí sin a rachan
bhrisbalt mór amach in chi rébanna. An Pólín a bhhair ach mar a thuair mar sé go nám níor tháinig tá as. An teachtain seo scaoileadh saor an Pólín gan chúiséirbé. Agus fágann sin cé go raibh séisir Pólíní I measc na núnmharfóirí, agus tá mé gúsáid an nachfuil dúnmharfóir agus is go maithagam céir de sprí leis a bhacail. Tá misí den tóidem gur dúnmhaíú Freddie Gray. Ach saoú an Pólín agus saoú an séisir eile séisir Pólín eile bhí bainteach leis an dúnmharú. Edward M. Nero dálann scéal a bheanam don Pólín agus ba cheart don ennim sin a bheith scríofa I nearag agus dubh fud fad an domhain. Dálann scéal William G. Porter a bheanam do Pólín eile a cúisiú agus a scaoileadh saor. Níl aon rud eile le rá agam. Má tá America agus Cúba níos cáirdiúlaí agus tailóirí agus toscarí ag tainteáil idir Washington agus bhfuil céir is ennim do phríomhchathair Cúba. Havana. Ag tainteáil idir with Washington agus Havana. Tá daoine fós ag éalú as an tír sin. Ní hí sin an focail atá bhaim. Tethe, bhuaid tí, tefach agus an éid marcáil sin is. Tehi, tá daoine te, agus a chuideann an scéalaín seo síos grúpa Dussain ina measc Rolando Quintero Ferrer 7 milliún is fiche. Chuas a gátar agus iad ag trasnú na farige idir Cúba agus Florida. Tar is príochloch is sé na farigi garvan sin gomininic agus na báid a hógan pobl Cúba níl mór an foscúáin ón dhíríon ná tá de ile. Mar sin bolaí féis iad go léir dul amach mar sin ar na tán de báite. Dearg mi sé cinúint a haring slániad, dear siad sin go mé deonú dé ná óirchill dé ba chúis le na slánú. Cá vis. Tá an tuachtarán Obama in Hanoi. Agus dear Obama agus réimnas very ceá géirí Vietnam a haringt as fish. Na Síne goir fi deire le smachthánaí airm Vietnam. Nach eisteach sin, bhí siad breasásta airm a cheola an cearcha bliain ó hin. Ha. Cearcha chuige bliain ó hin. Bhí me ag caint faoin marú seo i gcuaige na drámh
sa Phacastáin le déanaí. Bé seo an nionsaí Molla Mansour. Nis bhí daoine cosúil Mansour ina dargaid ag na stáitianta Hanna ach níor rinneú targaid díobh sa cheantar seo ceantar na dréabh sa Phacastáin go fóill. Bhí Molla Mansour díreach tar éis trasnú ón Íráin rucaméid brinithe falsathe agus coppla uireach le níos déanaí mhóthar iargúlta dó go gainneamh ach ní hééis sin an focail tá bhaim gan éiscéil a rís ach mar a hiiceach sibh seo an fágfuil mé déanna seo onas meach na deacrachtaí chléochta seo agam. Eabhleoga by dead. Rinneú eabhleoga dóite. Me deanú isteach ar eabhleoga tá sagam gur lorg mé hena é sé. Cibé. Chicago. Tá Chicago tar éis liste a churlaí chéile chun foréigin gonaí agus gonaí dronganaí a thurmeasc. Tá siad ag géar sríonna hairint ar a foréigin seo agus tá siad á dhéanamh ag tús todhraí. Agus seo chéadúir cosúil gur úsáid na póilíní riamhhaide le tarngir cé is dóichí a lábhach for agus cé is dóichí a lábhach fos. Agus leis an ólas seo tá si de dul go dtíine daoine seo agus a ráleo de réir statisticí is tusa is túisce a bhharófar an deachtain segan ní is agam agus ní is agam ceirtá na daoine sin ag déanamh. Tá an TSA tar éis tá an TSA suaite suathú é mar dheall ar na máilíní ins na Airport fud fad na tíre cé dar liomsa agus mé ag lua Maureen Dowd sílim an teachtain seo caite na neirlínte tá gearr chustaisí ar bhálaí inis rud atá chur máil bhreise ar theistealaithe. Ach cibé tá an TSA tar éis nefigeach a bríomh efigeach is Chicago a bhreise as fust agus aithrithe a dhéanamh in O'Hare. Tá scanán an éis teacht amach as an mrúach hir in Israel. Thugann le fios go leiscil na háitreóirí, na lonaíthóirí, the settlers a spéirle is sanam don scanán seo. Thugann le fios gur go bhfuil tar ag meas
grúpi imimeach de hippies tícruse. Well, ríis seo an fá go bhfuil mé á dhéanana. Cad é an focail úsáidsan tú nuair a bhíonn tú an leidúnach. Lor go mé áit cinn teile bhar cam an béla lor freisin níl an focail seo techt. Tá ag meas na grúpi seo faoine luach in niniuúlacht polítíocht Israel tionchar immert polítíocht Israel. Trump. Muon Donald Trump go bhfuil sé mór leis na bainc móra, bhfuil sé stilio leis an bhéal bán a dhéanana leo. Deir ceann líne nachhfuil na ceann go le Wall Street agus ceapan sé ihir a hain agus ihir a dó go bhfuil gur ceangal caolchúiseacha iad se go léir atá ige le Wall Street. Níl is agam cé mar is féidir Ghostbusters a cheangal le clíontocht na táchaíochta ach Ellen hála sin. Sin Chicago Tribune is dócha, Tribune Media cibé tá siad ag iarraí diúltú don chólacht meán gannet agus an tám seo si tríéis inéistíocht $7 milliún áil ó chiiste fálathe. Mas míad 8 nóideach le go chathamh I géisteach le ceola agus colú féidir le é sin in Rally Durham. Tá sínis ag na banal trigar chaurachs na hathraáir in nuamhach na léichantí seo nua grínteach go cibé. Mar tá méid sin síní nach chuil béarla ach a bhfuil garchair I testar bheith. Tá caint gleanach de raibh faoin cheangal idir talc fúdar agus ailse óbhagáin agus níl crothaíú tá go fáil ach tá go leor fianis neamheithiciúil bhfuil ceangal idir a dárad. So bhrá éidir ghéas talc fúdar le bhordel fiú más íhaine bheith. So sin iad na scéalta móra as America don 450,000 bhealtaine 2017 agus idir an dálín tá súil agam go mbeidh lá 10 agaibh go 9 díosib go léir. Slán tamil.